Job bung 9. Job thugen nihveina. Job in a dawng a, hichiin a chi: Chihtaktakin huchi ahi chih ka thei hi. Himahleh Pathian lakah mihing bangchiin a dik thei dia? Amah kiselpih a ut lam ahihleh, 1000 laka khatvei zong amah a dawng thei kei ding hi. Amah lungtangin a pil a, hatnain thil a hihthei ahi. Amah douin kua a kikhauhsakin a lohching ta a oi? Mualte a suan a, a thei kei ua. Heh a amaute a lum leh laiin, a mun akipanin lei a sing a, huan huaia khuamte a ling uhi. Nisa thu a pia a, a suak kei. Aksite a bilhkhum ngiungiau hi. Amah kian vante a phalhkhia a, tuipi kihawt tungah a pai hi. Aman zangkhua, zuhei suktun, siguk leh simlam aksi munte a bawl hi. Aman sui theih vual louh thil thupite, sim zoh louh thil lamdangte a hih hi. Ngaiin, ka kiangah a pai a, amah ka mu kei. A pai lailai a, himahleh amah ka mu kei hi. Ngaiin, a lamang a, amah kuan a kham thei dia? Bang hihna hia kuan a kiangah a chi thei, a chi dia? Pathianin a hehna a la kik kei ding. Rahab panpih mite amah nuaiah a kun petmah uhi. Bangchi phet a tawm zawin amah ka dawngin, amah toh ngaihtuah dingin ka thute ka telkhe dia hia? Diktat himahleng amah ka dawng kei ding hi. Ka thukhentu kiangah thil ngetna ka bawl thei lel ding hi. Amah samin hon dawng mahleh ka aw a ngaikhia chih ka um kei ding hi. Huihpiin a hon kitamsak a, a san omlouin ka liamnate a pungsak hi. Ka nak a hon phal kei a, himahleh thangpaihnain hon dimsak hi. Hatna thu gen leng ngaiin, amah a hat hi. Vaihawmna thu kuan hun a hon pe dia? Kidiktatsak leng ka kam mahin a hon mohpaih hi. Hoihkim ka hi kichi taleng, hoihlouin a hon telsak ding hi. Hoihkim mahleng ka kilimsak kei, ka hinna ka musit hi. A kibang ahi vek a, huaiziakin ken hoihkim leh gilou ahi se tuak ka chi hi. Zepnain thakhatin that leh mi hoih thuakna a nuihsan ding hi. Lei mi gilou khut a piak a om chiangin, huaia vaihawmte a maituam a, amah ahih kei leh kua ahi ta dia? Tuin ka nite laihawm mi sangin a kin zaw a, a taimang ua, hoih a mu kei uh. Long kinte bangin a paimang ua, muvanlai samat tunga ngum kiak bangin. Ka phunna ka mangngilh dia, ka mel lungkham, ka pai dia, ka kipak ding chi leng, ka lungkhamnate tengteng ka lau a, hoihna hon sa kei ding, hoihna hon sa kei ding chih ka thei hi. Mohpaihin ka om dia, bangziaka a thawn a semgim ka hia? Vuktuiin kisilin ka khutte siangsak kei leng, hinapiin phaizang ah na hon pailut dia, keimah puanten a hon kih ding uhi. Kei bangin amah lah mihing ahi kei a, amah ka dawn theih a, vaihawmna a ka hohkhawm theihna ding un. Ka kikal uah kou gel hon mat theihna dingin thulai genmi a om kei hi. Kei apanin a chiang lamang henla, a kihtakhuainain kei hon lausak kei hen. Huai chiangin thu ka gen dia, amah ka lau kei ding. Keimah ah huchibang ka hi ngal, keimah ah huchibang ka hi ngal kei hi.